Usuka Songpen Haurakhat Civil Subdivision Sahem Prabjin Penchedo Thunangji Pumang Ponsi Ghonta Hinia Pharman Asike Thepen Kachesong Loring Tepi Soil Conservation Sahem Athengno Ahi Ingtang Rakpen Gari Kachetong AJYCP Abarim Amaipu Jitu Pukonaphan Karcho Kardom Pinikarbi Prime Time Berta Long Penilisami Mirinahan Sepi Pini Bertang Tompen Arjuponita Rada Pan Kepanong Piason Jongsi Asaimo Tek Ponong Le Pulote Arkike Doveklo Posi Monitatum Kamatado Lasojo Usuka Songpen Haurakhat Civil Subdivision Asahem Prabjin Penchedo Thunangji Pumang Ponsi Ghonta Hinia Pharman Asike Thepen Kachesong Padopon Pini Arkoi ni Pai Krener Kebani Ada Por Pai Kep Apor Malom Usuka Hawar Kehat Aro Penchepatyo Piponsi Haurakhat Mate Hawar Kehat Subdivision Asahem Athengno Along Usuka Songpen Ghonta Hinia Pharman Asike Thepen Kachesong Padopon Bangso Kachesong Nang Kokke Haurakhat SDO Civil Asahem Putho Chedo Thunangji Pumang Ponsi Asike Thepen Kachesong Asai Dengpon Justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. We want justice, justice, justice. No justice. No justice. No justice. Chethan pon me ke damtang surihini ra kretrok aningkan ahut. Racharia song mate sorkar ke chari bom ahut ke longtang. Haurakhat SDO Civil Asahem non ningkan hini bakta ke so thuthelo kang hapon thu. Lasi bangso SDO Civil Asahem Puthot Ingpu Ponsi Haurakhat Mate Hawar Kehat Subdivision Nangkangarlo Kido Anasai Sitami Klemponangji Lapen BJP Parivartan Asoka Hosi Kido Tangasahem Takang Hap Thupuke Therakmi Me Alambusi Usuka Haurakhat Aropen Ningjepon Jongsi Prabjin Pen Asaemo Thekponlong Le Pulote Sodak Pen Akang Tuyang Deng Chesong Ponang Kokji Puta Pachini Pon Haurakhat Subdivisionor Kajjala Honmukhot আজি দুঘণ্টিয়া ধৰ্মঘট কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে কাৰণ এই হাওৰাঘাট সাব ডিভিজনেলটো যোনটো এটা ধৰণত যেনেকা ধৰণত ফাংচনিং কাম হ'ব লাগে এতিয়ালৈকে যেনেকা ধৰণত ফাংচনিং কাম আমি হোৱা দেখা নাই হেতু কাৰণে আজি দুঘণ্টিয়া উচুকা তৰ্কৰ পৰা কাৰ্যসূচী লোৱা হৈছে কাৰণ এইটো হিতেশ্বৰ শইকীয়া পপুলাৰ কৰ্মন্তৰ দিনৰ পৰাই এইটো এটা বৃহত্তৰ হাওৰাঘাটৰ বাকী ৰাইজে এটা প্ৰতিবাদ কৰি অহা বস্তু দাবী কৰি অহা বস্তু পয়েটৰ টনগকৈ দিনত হাওৰাঘাট সাব ডিভিজনটো পোৱা হৈছিল কিন্তু এই বিজেপি চৰকাৰখনে সবকা সাথ পৰিৱৰ্তন চৰকাৰ কোৱাৰ চৰকাৰখনে 2016 চনৰ পৰা এতিয়া 22-23 হৈ গ'ল কিন্তু এতিয়ালৈকে কোনো ইয়াত ফাংচনিং তেনে ধৰণৰ কাম হ'ব লাগে ইয়াত হোৱা নাই Hawar Kehat Pen Harsing Rongpi Karbing Longlai Towar Kehino Dakseta Kisungdo Lapen Towar Mesen Positami Kisungdo Lason si krong plia towar nang le lopupen pinangan agari motor katewaratum aning hang tik ke pachat penajok kachetong apong dopik hangjanglo Pini arkoi ni phai trainer kebani Uttar Borbil Loring Tepi Outpost adung head soil conservation Asahem Athengno Swift Lapen Bolero agari kachetong ahiring tangrak anpinlo Bangso kachetong long pop alam thepinang araratum mate adung arayang bongpen ke thegdun long atum pen nang ke than ponatingki Police atumsi ke chok dam depu Athe towar pimate krong pli atowar long ke ton kilang asai kilang pon vera joksi kai chini ne atum phonang kokloputa chethan pon riti Labang so kachetong agari lake Bolero registration number AS12U 4457 lapen Swift car registration number AS09G6662 pusi pangthek pon Birta kilong dunatengke Swift agari aphan Police atum ke khangdon pen men ki pasang ko kajoksi Bolero bang apianat pen patong dunderlo lapen laso ka chitonga hut police asai khia bang aring so dunang kokluputa pachini pon lapen nonamad birta ki tok bom apor hut anabangki pupu agari ahem phua phanta pangthek ponong lelang fuluni pen dirchuna rongpi karbing longlai Assam Jatiyabati Yuwa Chatra Parisamate AJYCP Tiripi Lapen AJYCP Golaghat District Committee atum Chepatir Piponsi Kiramtang Arkoi ni Phai Kretroxian ni Golaghat along AJYCP Karbianglong District Committee Amai Phubarim Jitu Phukon Aphan Karcho Pona Jamek Padupon
G2 Phukon alangli surihini rakrip ho aningkan AJYCP Karbi Anglong District Committee chunbangar pu dengsi ningkan pli klemlo la so phi pu thot mai phuar pu ta alangli mesen pen ningkan pli ke klem papleng dun pe misi surihini raing kora hini mati jonga cheklo alangli asaya pu jutlo alangli ke klem ke mesena jok pu thot alangli phan AJYCP Central Committee along executive members pon thulo Laso jok damtang arkoi ni phai kre troxier ni AJYCP CC lapen Golaghat District Committee atum chelangsi Golaghat methang asai hemalong karcho dam amai padopon AJYCP Golaghat District Committee dunmai phu Jitul Rajkhowa pen chepahem phu pon amai long AJYCP TDP amai phu polak sangmai lapen pinang an songalong arpu ke do tum chetong dun Maya long isia por ansi phukon sang hoalang lipan Karbi Anglong District Committee amai pharpu kijut lapen CC executive along kebat aputhak Assamese Phulan Gamusa Seleng Horai lapen Momento Haihui Pajir Ponsi Adiralon pen Archosi Dengpondo Lason thak thaksi Arnigang Samapon Krakhajana longta Archopon Pusibirta Ridunlong Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Lai Kidamtang arkoi ni phai kretroxier ni West Karbi Anglong Labor Union atum pen mithang asai hemalong songalong klemra petatum aphan kache than chimu malam thepen pherangkia mai kangni pon Bangso pherangkia mai long West Karbi Anglong Labor Union amai phu Manov Kramsa hin pen pherangkia mai long ke pachini pon atingki Labor Union aron kaddu kawe klembang atum aphan pusitami ke pachini pon pe media phan ningche Lapen ki Wangji Karbi Youth Festival along positame Labor Union aphan ka chopha lo mate invitation nang pali nang chiputa tuning ripon Lapen mede mate aruni phai isia ni ke Labor Union along se kaddu kawe arada tumta chirap dun hornangji atheke sanchom bi ponang nilo Asong atum do tang det ke pasanchom nang nilo pusi West Karbi Anglong Labor Union amai phu Manov Kramsa hin pen pherangkia mai along pachini pon Nilitum Labor Union pen Lapun niyang Karbi Anglong penilitum isi Karbi Anglong Autonomous Council akihai tim Karbi Anglong akihai tum han sita menilitum kachuning ribang lapuson hello jenilitum han sita me invite alobang nang piponing pusinilitum chuning rinang kaklo Keroni pen Mohanteron Karbi Anglong Live India angkang ke pathu parong rohin langdam lo pulotang te hockey sitami ke bannayang bong pen isilo laso jok India Hockey Federation atum sitami pharokri sirkebra inkora pho aningkan Indian National Game pusi hok pondelo pinpur dame pharokri sirkebra troxikebra pho hud World Cup lapen pharokri sirkebra inkora nerkeb pharokri sirkebra thongkebra hini pharokri sirkebra thongkebra trok pharokri sirkebra plikebra nerkeb Pharokri sirkebra phokebra hini pharokri sirkebra phokebra trok pharokri sirkebra trokebra pli pharokri sirkebra troknerkeb ahut sitami Olympics along gold medal sitami chepahai dunlo International Hockey Federation FIH atum chepatir piponsi sopinso FIH Hockey World Cup katepati surihini ra inkorage thoma farman Kalinga Stadium lapen Birsa Munda International Hockey Stadium Odisha ahawaralong arkoi cheklo ni phai cricket home pen ni phai inkore sirkeb an pathu ponpo Labang so kachepati along kaddu kawe pangrum peten dead crate truck ansi kachepati padopon po. Kachepati ponji adera men lake Pol A along Australia, South Africa, France, Argentina. Pol B along Belgium, Japan, Korea, Germany. Pol C along Netherlands, Chile, Malaysia, New Zealand pen Pol D along India, Wales, Spain, England henlo. India non puthot ni bhai Chris Kebar ni Wales pen ke pathu chepati pontu po. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini Karbi Prime Time berta ke lapuan si kang ton pon iklo.